subo para arriba yo. Son los nenes. Son los nenes, ¿verdad? Mira pronto que se acaba, Pues bueno, hombre. Después terminas de la cama y ya está. ¿Ya fuego? ¿Tiene fuego? ¿Ya está? No, mire, ya no acaba la chispa. Ya no acaba la chispa. ¿Te gusta, eh? Ahora cómo da vueltas ahora. Pero guay, ¿eh? Seguro que pueden. Ahora otra vez.
ensayado. Venga, ensayado, ¡Vamos! ¡Qué guapa! ¡Vamos para allá! ¡Anda que va a ver esta madre!